Haia, Tylerys yma a dwi wedi cael y fraint o sôn am y Prifysgol Ddeuddydd i chi mewn 60 eiliad neu lai. Os yw ti'n mynd mewn i flwyddyn 30 mis Medi Eleni, mae'r Prifysgol Ddeuddydd yn digwyddiad gwych i ti fynychu. Yn gyntaf oll, mae'r Prifysgol Ddeuddydd yn digwydd reit ar ddechrau tymor ysgol newydd, sef y cyfnod pryd y ti'n dechrau meddwl am fynd i brifysgol. Yn ail, mae'n gyfle i ti ddod i Brifysgol Aberystwyth i weld beth sydd gennym ei gynnig. Ac yn drydydd, dim ond 15 punt ydy'r Prifysgol Ddeuddydd, a hynny'n cynnwys cludiad, bwyd a llety. Wrth fynychu, bydde di yn 1, cael blas ar fywyd myfyrwyr Prifysgol Aberystwyth, 2, cael cwrdd am myfyrwyr gyfrwng Cymraeg y Brifysgol, 3, gweld adran o dy ddewis di, cwrdd ar dalaethwyr yr adran a gweld yr adnoddau, 4, dysgu ychydig bach am astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, a 5, cymdeithasu. Wel, dyna ni, mae fy 60 eiliad i ar ben. Pob hwyl a welwn i chi yma yn Aberystwyth yn y Prifysgol Ddeuddydd.